Szczęść Boże wam wszystkim, kiedy to oglądacie. Mam ja już tak wonią z kuchni, świętami, makówki się już szykują, Christbaum on jest strojony, no i wnet będziemy siadać do wieczerzy. A tak przed wieczerzą to już wypadło wszystkim kamratom, kamratkom przede wszystkim, kamratkom, potem kamratom, jak i wszystkim ludziom na całkiem welcie powinszować z kuli Bożego Narodzenia. Życzę wam, co by dzieciątko wam przyniosło, przede wszystkim zdrowie. Co by pandemia strachu, jaka ogarnęła Polska i pół świata, wreszcie się skończyła. No i ta epidemia koronawirusa, co by żadnego z was nie dopadła, co byście na bezrok mieli co jeść, co wypić i kasik się zabawić. I żeby wreszcie zaczęli nami rządzić fachowcy, żeby w rządzie od logistyki byli polityki, a od decyzji to przede wszystkim, żeby byli fachowcy, fachmany. I to fachmany nie kupione przez tych czy tamtych, tylko fachmany, które na librze mają dobro Rzeczypospolitej. No to jeszcze raz zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i nowego roku życzę ja. Leo zaczyna jako szef Ślązoków razem. Składam te życzenia też wszystkim koalicjantom z Koalicji Polskiej, czyli PSL-owi, taksiarzom, przedsiębiorcom i Unii Wolnych Demokratów. Mam nadzieję, że zusammen jakoś damy rada poprawić byt naszych braci, współbraci, współobywateli. No to już z pomboczkiem.